Alors, bonjour à tous, à tou bann kamarad de la presse ki prezan ce matin, à nou bann kamarad de parti alor yer, e sirtou a tou bann internot osi ki pe swiv nou an direk, donk, lor bann rezo sosio. Alor, ankor enn kout masi pou bann konsomater, 3 roupi 10 pli ser lor 1 lit lesans ek 5 roupi 45 lor 1 lit diezel depi dimans gramatin. 72 roupi 10 1 lit lesans, ek ladan plis ki 36 roupi, se tax ek bann lezot kontribision ki nou peye, ki bann otomobilis peye. Donk, lor sa pri lesans la, pou ki sa 30, zordi Padayachy, donk, kan nou pe get tou sa bann tax ki nou peye la, Padayachy pe vinn dir ki sak ogmantasion 1 roupi lor pri lesans, lor 1 lit lesans ek diezel, pou antrenn enn os de 0.2% de linflasion. E aster la, pou al met enn komite dibout, prezide par Premie Minis, pou esey trouv enn solision a sa problem la, pou ki lepep aret fer lefre de zot bann prop move desizion. E ou la, pe pran lepep la vremem pou inbesil. Si vremem ti ena enn volonte pou soulaz lapopilasion, be kifer pa ti tir tanporerman TVA, par exanp, lor pri karbiran? Dayer, si nou bizin refer nou a nou 80 reform, donk ki Lalians Reform Party ek An Avan Moris pe propoze, ena lareform nimero 34, kot nou dir ki kan nou vinn o pouvwar, nou pou tir TVA lor diezel ek lesans pandan omwin 2 zan. Ou imazinn ou, STC aste lesans 35 roupi 57 sou 1 lit, li inpoz ou plizier tax ek kontribision, ek anplis, li charge ou TVA lor bann tax ki ou pe pey li la. E zordi, pe vinn fer krwar ki zot pou al rod enn solision dan ou lintere. Pravind Jugnauth pe dir nou bann gran dimoun dan SVICC dimans ki pena swa apart ogmant pri lesans, parski pri finn ogmante lor marse internasional. Be, enn kestion mo pou poz ou, kifer pa ti bes pri la kan pri ti bese lor marse internasional? Ant zin 2022 a zin de sa lane la, 2023, pri lesans finn bese de 40% sur le marché international. Isi, finn anbet ou lizie, finn akord ou enn bes dapenn 8%, sa osi pa Pricing Committee ki finn inpoz sa bes la, finn anons sa an grann ponp dan bidze 2023-2024, e apre, 4 mwa pli tar, pe vinn remont pri la de 3 roupi 10. Aster pe dir ou, Pravind Jugnauth ek so minis finans pou al asize dan enn komite pou al rod enn formil mazik pou soulaz lapopilasion. Antouka, bizin dir, ke se swa le gouvernman Jugnauth oubien le gouvernman Ramgoolam, zot tou inn tripote ar sa dosie lesans, diezel la pou tir kas dan pos lepep. Se koni dayer ki lesans ek diezel, se inpe lapoul o zef dor de tou bann dirizan de enn pei. Me nou dakor, bizin pey tax, me bizin ena enn limit. Ou pa kapav aste 1 lit lesans 35 roupi 57 sou e ou vann li de fwa pli ser. E zordi ki pe arive, sakenn pe tir lor so kamarad pou vinn dir, pa mwa sa, li sa. Bann travayis pe vinn dir zordi ki se 5 miliar ki finn bizin pey Betamax parski finn kas so kontra avan ler ki lakes STC finn defonse. Navin Ramgoolam pe vinn tap lestoma pou dir ki ti ena enn kontra an beton dan lintere lepep avek Betamax. Kontra an beton, wi, sa pena okenn dout, kan nou kone dan ki sirkonstans finn fer sa kontra la an 2009. Me eski se vremem enn kontra dan lintere lepep? Zot finn amann lalwa procurement pou ki pa bizin pas sa sou Central Procurement Board, kouma State Law Office ti pe prekonize alepok, avan ki ti donn sa kontra la Betamax. E dayer, o depar, ti sipoze enn kontra pou aste enn bato, enn tanker ki anrezistre dan Moris pou ki redwir fret ek tou bann kontrint o nivo livrezon e kantite lesans ki kapav, kantite petrol, donk, ki kapav amene. Sof ki, kouma zot tou kone, zame pa finn aste okenn bato. Nou finn bizin pey 17.6 dolar lokasion enn bato par an, pandan plis ki sink bann ane, alor ki si ti aste enn bato anrezistre dan Moris, li ti pou kout nou 58 milion dolar ki nou ti pou fini peye dan de, trwa zan. E pa bliye non pli, pou ki sa konpagni Betamax la ti ete. Bofrer enn minis travayis alepok ek so madam. Zordi, pe vinn fer ou krwar ki si zot repran pouvwar, zot pou vinn met lord ek zot pou travay dan lintere lepep. E Navin Ramgoolam resaman finn anonse ki pou vinn tir TVA lor lesans ek diesel, alor ki depi plis ki enn an, sa figir dan le 80 reform ki An Avan Moris Reform Party pe propoz zot. Mo les ou donk tir ou prop konklizion. Ceci pour vous dire, mes amis, ki ni Navin, ni Pravin pena a ker lintere sa pei la, ni lintere sa pep la. Zot konn zis zot pos ek zot konn zis pos zot bann peti kopin. E inn ler pou met enn frin a sa kalite politik ki pe deroule dan nou pei depi de dizenn e de dizenn dane. Inn ler pou met enn lord dan zot dezord, kouma lider Reform Party abitie dir li, Roshi Bhadain. E pou enn fwa, apre 55 an lindepandans, ou ena enn trwaziem swa dan sa pei la. Ena enn nouvo lekip ki pe reprezant enn alternativ seryez, ki pa pe dir ou pou vinn sanz ou lavi 100 zour, apre pou sanz ou lavi pandan 100 zour, apre kat bann ane pou pez ou nam, pou bwar ou disan. Lalians Reform Party An Avan Moris pe vinn dir ou pou sanz pei la konpletman. Tou sa bann sistem ki zot finn pouri la. Lalians Reform Party ek An Avan Moris pe propoz ou enn nouvo Lil Moris, e swa la, bien evidaman, li dan ou lame.